korralik komu üleval juba. No nii, Erki, kuidas see on, et kui kiirenduse kevad on käes, siis kuuleme freeside häält kiltsil või? Siuke juba regular. Iga-aastane regular võiks. No aga paneme uue siis rajaporand video käima ja sissejuhatuseks võib-olla tasuks ära vaadata eelmise aasta sügise video, kui me käisime mõõtmas ja vaatamas, mis siin toimub ning nüüd siis läheb see plaan, mida me tegime, läheb käiku. Jep. Nii, kuule, aga räägime. Meil on siis täna on tegelikult reede, on mitmes aprill meil on? 3. aprill, reede, kell on 9:30 hommikul ja esimene frees ja esimene põleti annavad juba kuuma. Ja, et algul võtame põletiga üles kummi, mida tegelikult väga ei ole võrreldes sellega, mis oli eelmine aasta. Mida väga palju ei ole täpselt. Seal on ikkagi suht õrn kraapimine. Ja siis teeme freesiga natukene ja siis hakkame teemantiga laskma. Mis see tänane mänguplaan on, et siis inimesed vaikselt jõuavad ja oleme siis kogunud, mis meil on, mitu... 3 freesi on, 1 on bentsukas, 2 on elektrikad ja siis on teemant ja on ka 3 tükki vist. Just. 1 on suur, 2 on väikest ja 1 päris suur isesõitev tuleb ka veel. Okei. Et siis peaks olema 4 teemantit. Ja plaan on siis see, et kõik need muud, mis me siis ära mõõtsime eelmine aasta, proovime siis vähendada, et freesidega kõigepealt peale ja kui oleme rahul nagu selle kõrgusega, siis teemantiga üle. Just. Või teeme tervenisti teemantiga, et vaatame, kuidas võtma hakkab, et võib-olla saaks iga muhu peale ühe masina, kas või muhk päevaski igale masinale. No see oleks päris hea nagu. No see on päris hea, siis me oleme poole maa peal kindlasti nädal lõpuks. 100%. Sest ilma lubab niisugust ajust varianti. Et keeras ära meil 3 kõige kehvemat selle, ma ei tea, 6 aja päeva või? Viimase 6 aja 3 kõige kehvemat päeva on nüüd see nädalavahetus. See oligi nii haige, et hakkasin ka täna hommik Tallinnast sõitma, siis täis poduvihm, nagu mõtlesin ka, et super, et väga hea on freeside kiltsi lasta, aga nagu ikka kiltsilm, siis tegelikult siin on täitsa kuiv. Siin on hea, betoon on poolkuiv ja et tegelikult on jumala okei nagu. Lubab enne alles õhtu poole mingit vihma võimalust. Ja, palju meil rahvast tuleb praegu umbes, tead? No 2-kohaline arv tuleb. 2-kohaline arv, väga hea. 2-kohaline arv tuleb. Ja siis hakkame ka keskmissoont proovime lõigata suuremaks. Kaableid uputada. Just, et tegelikult 1 on meil seal saag, täitsa see vasakult poolt teine on saag. Teemant. Just, millega me plaanime siis terve selle rivisid keskelt, et kus 60 jalga pihta hakkab, või nagu, need esimesed andurid pihta hakkavad, proovime siis kuni 400 meetrini, kus viimased andurid on, teha vahe vahele, et saaks siis kaablid ära uputada ja ei oleks mingi probleemi, et kas vasakule või paremale auto millegi pärast üle läheb, et siis kaablitega ei juhtu midagi. Kaablid on ehk kaitstud ja siis on ainult andurid, mida saab lõhkuda. Okei, super. Et see teeb kiiremaks ja kõik asjad. Aga seda me vaatame, kuidas meil see asi õnnestuma hakkab. Et mis järjekorras ja mida, et äkki õhtuks on natuke selgem nende asjadega. Just. No aga siis teeme jooksvalt vahekokkuvõtteid. Ja vaatame siis, teeme uuesti, kui masinad kohal on, siis meil siin veel kenekas tulemata veel suur kenekas. Kenekas on meil ka ikka korralik majas. Bussisuurune kenekas. Et veduk on väiksem kui kenekas vist, mis tuleb. Põhimõtteliselt küll, jah. Veduk on väiksem kui kenekas. Voolu on palju vaja täna ja siis võtame suured. Me oleme väikestega käinud. Viimane kord oli ka suur, aga muidu oleme väikestega käinud ja nüüd võtsime ühe suure hästi. No, nende rendikenekatega on alati see, et on üks häda ja viletsus, et sa kunagi ei tea. Et need suuremad tunduvad on natuke korralikumad olevat, et äkki saab hakkama nagu, aga meil on palju pikendusi, nii et... Nad on suht tiksub tühikäigul siin meie jaoks, et vast ei ole probleemi. Ja, just täpselt. Ja vaiksem on ka, nagu see müra on päris hull, mis siin tegelikult päevats on. Täpselt. Et see keneka müra on veel tegelikult kõige hullem müra. See freesi müra veel kannatad ära, aga kenekas see tõriseb hommikust õhtuni ühte moodi. Ja kui need oli kuradi 6 või 7 või rohkem, nii palju neid siin oli, siis ega vibreeris paneeli alt see kuradi liiva ära. Täpselt. No aga anname kuuma. Jep.
No siin meemängija puldi autoga ja RC kaar. vähe lihtsam variant. Siuke masin teeb siin 3 või 4 mehe töö ära korraga, vähemalt. Seda hinname õhtul. No Erki, kell on sujuvalt 4:30 saanud vahepeal. Nii, 4:30 on jah. Kuidas siiamaani edenenud on? Täna on täitsa edukas päev olnud. Päris palju on tehtud. On. Aga betoon läheb järjest kõvemaks, mida rohkem lihvid. Täpselt. Et enam niimoodi maha ei tule millimeetrid nagu hommikul. Suure masinaga oleme siin nüüd tegelikult terve päeva lasknud 2 kohta. See on olnud siis ja see on olnud põhimõtteliselt suure masinaga, mis võiks nagu tegelikult väga hästi võtta. Ja, üks oli sent, teine oli 1,5. Ja üritame siis, see on 30 meetri peal, üritame selle saada siis suht ideaali lähedaseks, nii palju kui meil siin võimalik on. Aga kaugel oleme praegu sellega? Nagu palju eks ta siuke poole peal on, aga ta lihtsalt läheb visalt. Lõpp läheb raskelt, et me katsetame erinevaid meetodeid, et hakkaks kõvemini võtma. On olemas terasi, mis võtavad paremini, aga neid hetkel ei ole kaasas. Ja maksavad palju, et neid osta kohe. Ja siis on seal 30 peal on veel paremal rajal ka üks. Seda veel teinud ei ole täna. Täna on plaan need 2 saada suure masinaga ära. Ja siis oleme võtnud edasi. Me oleme tegelikult üle poole raja oleme üle käinud juba enamus kohad. Jah, tegelikult seal taga täitsa 200 edasi on juba freesid on tegelikult üle käinud. Ehk siis nagu preppi üles võtnud. Ja preppi üles võetud ja juba natuke on ka lihvitud. Ja kuni Genekani on juba peaaegu valmis asjad ja hakkavad looma. Ja tegelikult terve see kaablirada on siis selle saeg on üle käidud ja nüüd on vaja ainult see viimane... Poolmaad on juba puhad, täitsa seda ka. Ja viimane mudru on nagu vaja välja võtta. Et see on, saab päris hea tegelikult kaabli mis saab siia vahele niimoodi. Ja see läheb kuni lõpuni välja siis. See on üle sendi lai ja 5 senti sügav. Täitsa okei saab jah. Lasime 2 tiiru siis saeg läbi ja siis kookisime kõik elu välja vahelt, et tuli täitsa okeilt nagu. Käsitöö. Põhimõtteliselt täna jõuame umbes poole peale sellega. Ja eks siis vaatame, homme üritame teise poole ära teha selle peale. Põhimõtteliselt küll jah. Ja ilm on täna pidanud. Ulme. Kiltsi. See on see kiltsi fenomen on, et seda võib kutsuda, et see on täiesti ulme. Jürno näitas päeva otsa saju võimalus. Ja meil pole mitte nüüd kiltagi tulnud. Täpselt, et see on... Tulime oli juba pool kuiv hommikul. Just. Aga ma ei tea, jätkame siis vist või? Jep, vaata. No Erki, päev 3, Kiltsi rajatööd ja tegelikult täna on siis tõmbame otsi kokku. Täna on jah, viimistlus, viimased koristused, paar väikest asja lõpetada veel ja aitab küll sellest.
no aga võtame nüüd kiirelt kokku, mis siis 3 päevaga tegelikult tehtud sai, et eile lõpetas meie peo suhteliselt vara ära vihm kahjuks, et tegelikult oleks saanud lõpuni teha, aga nüüd päris kõvasti sai lihvijatele kuuma anda. Ja, et enamus märgitud kohti, päris lõpuni ei läinud, aga umbes 300 meetrini sai märgitud kohad, kõik lihvitud ja leidsime ka veel mõned muud kohad, mida viimistlasime. Et hakkasin praegu vaatama siin, see on nagu esimene suur koht, mida sai väga palju lihvitud, see on 60 jala sees, on ju. Siin juba paistab 5 kohta, terve vuuk sai tühjaks aetud, et siin Sander lõpetab veel viimast, aga see kuni siis 402 meetrini kõik täiesti puhtaks aetud, et saab kaablit sisse panna. Üritame ära mahutada kõik. Lõikama ei pidanud, tegime ainult puhtaks sellest sodist, mis siin on eluaeg. No, põhimõtteliselt selle mingi kummi ja muu elu nagu korjasime välja seest. See ka. Natuke liigutame starti. Ühe auto jagu umbes. Just, et siin on nüüd eelmine start oli siis, ma ei tea, 10 meetrit tagapool vist või? Rohkem natukene. Ei ole. Isegi kolmandik plaati, 7 meetrit. 7 meetrit just. See on nüüd uus stardikoht ja vana on nüüd. Ja vana on siin. Aha. Siis me ei pea seal pubuki, mida me praegu parandame, et siis me ei pea seal tegema burnout'i enam. Ja just, et mingi katkise koha peal tegema purni. Tuleb peale seda katkist pubuki hakkab alles pihta. Ja just, et saad sealt rahulikult üle sõita ja siis on nagu juba normaalse ala peal nagu nii-öelda. Me esimesena võtsime ära need mõlema poole circa 30 meetri hüpekad. Oli päris palju tööd. Sellega oli ikka väga palju tööd siin. Seda, mis siit näha praegu esimesed on, seda tegi suur masin terve päeva põhimõtteliselt. Jah, just. Vist ainult seda tegigi terve reedese päeva, tegi ainult seda neid vuuke. Ja, et siin tegelikult ikkagi seda nagu tööd on vaja ikka megalt sisse panna, et kui sa tahad mingi, ma ei tea, paar milli maha saada, siis üks ala pealt nagu siin, siis ikka nagu väga palju peab tööd sisse panema. 15 milli oli üks, teine oli 10. Maha tolli või ei saada. Ja. Aga see hiljem seda millimeetrit maha saada on raske. Just. Aga kõvasti parem. No ikka kõvasti parem. Ja sa vahepeal siis oma tõuksiga ka ringisin, et tõuksi ratta all. Tõesti testis, otsis muud sukseid hüpekaid. Ja. No 100 meetri joone peal lähme siis vaikselt jautame siit edasi, vaatame kõik need lihvitud kohad üle siin. Ja siin vasakul oli ka siis tegelikult... Need olid kaardi peal kohad. Jah, need olid kohad, mis me juba kaardi peal tegelikult ära nägime, on ju. Jah. Et said vähe paremaks. Siin olid siis mõned hüpped ja oligi niimoodi, et tegelikult vasaku ratta all ja siis kohe parem ratta all nagu niimoodi, et põhimõtteliselt käisid nagu... Aga need olid samas suured. Üks oli väike, aga samas on suure ala peal. Jah, just. Et eks ta närviliseks tegi. Kindlasti. Kui shake'is sellel ajal, siis eks ta läkski siit minema. Absoluutselt, et see andis veel viimast tõuka nagu, käis siit üle. Just. Ja siin oli siis üks koht tegelikult, mis sa siis tõuksiga sõites leidsid. Ja, need olid sellised huvitavad, et ei olegi tähele pannud. Või siis tõesti on see olnud varasemalt nii väikene hüpekas, mille peale ei ole aega kulutanud. Jah, just. Kuna on palju muud teha olnud. Täpselt. See oli suht sükene sent 10 milli. Ja tegelikult täis pikkuses ka, et oligi nagu põhimõtteliselt väike trampliin nagu siin. Keset plaati suvaline koht, et ei ole mingi tõusnud mänginud. Just, suvaline koht täpselt keset plaati. Ja siis, siit kaamerast on ilusti näha lõpuni, et tegelikult siin on enamik tööd oli vasaku rajaga siin lõpupoole, kus oli ka kõige rohkem probleeme. Ja me jõudsime circa 300-ni, tegime edasi, me ei teinud seal. Väga oli üks hästi suur plaat, mis oli kõrgem ja sellele me ei kulutanud, kuna tegelikult läks väga visalt see lihvimine. Jah, just. Et ega ikka seda millimeetrit saada maha, see on ikka vaev. Jah, just. See on nagu ikkagi suure professionaalse nagu masinaga, millega tehakse suuri põrandaid ja see ikkagi oli, ei lähe kiiresti nagu, üldse mitte ei lähe kiiresti. Kohti on palju, oli 13. 13 kohta oli, lugesin kokku. Mis me siin tegime, suur masin tegi kokku, ma arvan, mingi 16 tundi tööd läheb. Just. Ja ega mis ta siin lihvis, tema tegi 1, 2, 3. 3-4 suuremat kohta. 4 suurt kohta ja natuke ühe väikse puud. Jah, just. Siin on 200 meetrit. Põhimõtteliselt selle parema ratta all, kui tuled siit suure hooga üle, sai jällegi mingi kena, siin vist oli 8, kui ma eksi, 8 milli oli vist oli üle, meil siis 7 umbes, just. No ei olnudki väga suur, aga... Aga kindlasti on nad tunda. Kaardi peal oli olemas. Just, kaardi peal oli näha. Ja selle ma nüüd leidsin nüüd eraldi.
see oli selle tõuksiga tunda kuidagi ja seda võttis suur masin. See oli siis 5 suurem masina see. Just. Ja no see on ikka päris suur ala ka nagu, et terve plaadi laius ja kena, ma ei tea, 2 meetrit äkki laiust. Jah, umbes. Korralik ala jälle. Ja noh, päris maha ei saanudki, kuna tegelikult tahaks veel saada alla, läheb ala suuremaks, aga niisugune pool sellest sai madalamaks. Ja noh, nüüd vaatasime siis kõik tegelikult paneelivuugid kergelt lähevad õrnalt niimoodi lõpus. Et niisuguse 20-30 sendi peal teeb plaadivuug valus seda siis alla. Et vuuke saada ideaalseks, peaks terve plaadi laskma, ütleme, sendi madalamaks või pool senti olenevalt siis, kus mida on nagu. Noh, siin ma arvan, et ei ole niisuguse masinaid, millega... No, see ei ole mingi mõttekas. See ei ole nagu reaalsus. Et ütleme nii, et neid suuri kiireid võite tegelikult siin lihvimisega enam ei ole nagu võtta. Et kõik need, mis oli vähegi tunda, saime nüüd üle käia ja mida eelmistel aastal teha ei jõudnud aja pärast. Täpselt. Ja noh, ongi, et suuri võite nagu niimoodi, et lihtsalt nagu mingi ilmselge viga, siis seda enam ei ole, et siin on kõik nagu millimeetrite mängus, räägime nüüd. Ja siis meil käisid siin Soome vanakoolimehed ka veel vaatamas asja. Eks sellest räägime hiljem võib-olla, miks nad siin käisid. Ja nemad ütlesid küll, et see on juba väga heaks saanud, et miks te nii väikseid asju lühite, et kõigile võrdne, et see on meie klassidele sõidetav. Just. Et pro-moodile ja siukestele on võib-olla vähe hüpekas, aga et võiks olla juba väga hea nagu. Just. Nii, aga hakkame ka väikselt lõpupoole jõudma. Siin jällegi terves plaadi laiuses. Selle leidsime jälle eraldi. Mis kaardi pealt tegelikult ei paistnud, on ju? Kaardi pealt nagu, ma ei tea, kas ta jäi mõõdistuse vahele, kuigi oli sent, et kas see mõõdistuse sammu täpselt läks üle või? Jah, kuidagi jäi kuidagi numbrite vahele kinni nagu see, et värvide ja kaardi pealt nagu välja ei tulnud, on ju? Nii, ja siis siin teistpool paremal ajal oli see servas, see oli kaardi pealt. Ja 5 miljonit, see ei olnud palju. Jah, aga jälle suure ala peale. Järjest läksime, siis võtsime ta maha ära. Algul teda plaani ei olnud lihvida. Just. Aga kuna me jõudsime nii piisavalt kaugele, siis tegime ära. Noh, muidugi, kõik masinad, mehed olid raja peal ja ega siis lasimegi järjest nagu, mis kõik ette tuli ja mida leidsime veel jooksvalt. Aga kõva värk, et nii palju rahvast jälle abis oli meil, et siin saab juba samad inimesed hakkavad siin kogu aeg käima juba, käivad ja chillivad ja kes võib-olla ise drag racinguga nagu muul ajal kokku nii sõidu kui korralduse mõttes ei olegi üldse, et tulevad ja teevad ja aitavad nagu väga palju. Ülikõva just siuksed vennad, kes isegi ei teagi, mis drag on põhimõtteliselt. Enne seda ei teadnud. Just. Ja tulevad ja panevad õla alla, teevad ja väsimatult siin teevad. Käisid siin isegi vanemad mehed juba abis. Jah, seda vuuki lahti kraapimas ja kõik asju nagu, et tegelikult see oli ikka ütleme nii, väga manuaalne töö. Väga manuaalne töö. Ja käsi niisugune, nagu peenra rohimine. Aga näed, tegid ära, tulid ja väga ehtne. No nii, aga nüüd me oleme tegelikult viimane lihvimine ja tegelikult kõige suurem ala vist. Jah, circa 300 meetrit. Just. Siin oli ühtlane kõrgem platoo. Ja enamik on poole plaadi peal, jällegi... Terve veerab plaati siis kokkuvõttes. Just, ja keerab tegelikult auto viltuni nagu üle sõita. Ja lasime nulli lasnud, lasime nii kaua, kui siin tundus mõistlik kulutada seda aega ja raha selle jaoks. Just. Aga pool sellest saime maha, ma arvan, kõrguselt või ühtlasemaks. Jah. Et see on... Ütleme nii, et oleme väga rahul ise sellega, et mis tehtud sai. Et ilmaga tegelikult joppas. Hullu vihma ei saanud, et eile kahjuks nagu lõpetas meil poole päeva küll ära, aga samas nagu kuna saime oma 6 tundi ära teha ja selles suhtes ei ole hullu. Kuna rahvast oli palju ja kõik masinad olid kogu aeg töös, siis tegelikult eesmärgi, mida me säätsime, saime tehtud. Mahtu oli. Siis segutöid ei teinud. Jah, segutöid ei teinud, sest lihtsalt nii külm on. Ei ole 5 kraadigi ja need jätame siis... Praegu filmin just, et käsi hakkab autost ära külmuma, sest kuradi nii külm on. Need jätame siis enne testipäeva, juuni algusse. Testipäev siis on tänase plaani järgi on 7. juuni, peale DRF-i kohe. Ja see on siis tegelikult testipäev nii rajale, sõitjatele kui rajameeskonnale. See on real testipäev selles suhtes, et kõik testivad. Ja võib-olla ongi see, et iga sõit timeslip'i ei saa, kui mingi asi on nagu veel töös. Jah, ajavõtuga, aga ütleme nii, rada tuleb maksimum, et tuleb võistlutaseme rada, et millegiga siin teetegi nagu baasi ära, on ju. Teeme ettevalmistuse rajaks ära, nii et esimesel võistlusel on ainult natuke aega nühkida ja värskendada seda preppi. Just. Ja veel ütlesid ka, et tuleb siis tegelikult plaadiservani, et tuleb veel laiemalt, kui praegu siin on ju. Siit võtame veel 30 senti mõlemalt poolt
jah, et võib-olla jääbki siis nii, et nagu mu jalg siin on, onju, Jah. et saab anduri maha panna, aga veel laiemalt, et kui natukenegi läheb auto, hakkab sinna ääre poole minema, siis tegelikult pidamine ei kao veel. ja fun fact ka, kogu aeg on meil rada 6 meetrit lai olnud. Eile siis mõõtsime, tegelikult on 7. ei tea, kust see 6 tuli, kõik kogu aeg räägivad 6 ja 6. no aga vaata, kui sa midagi kordad liiga piisavalt palju, siis hakkad seda uskuma ja ei kontrolligi enam ära, onju. Pole kordagi mõõdetud, vist on sammudega mõõdetud kunagi, 6 meetrit või ütles keegi, ei tea isegi, kuskilt see tuli. Ja eile üks päev siis mõõtsime kogemata ja 7 hoopis, nii et meil on tegelikult, ütleme siis kõva 6,5 meetrit prepitud rada sellel aastal. mõlemal rajal. Mõlemal rajal nagu, et ei olegi 5,5. jah, et siin. meeter maast leitud. aga selle võrra on olnud kogu aeg tööd rohkem, mõtle, et ruutmeetrit tuli päris palju juurde. just. et kui me paneme nüüd 2 meetrit laiust juurde 400, meil tuli 800 ruutu juurde kohe tööd. mida me oleme teinud sellesama vahenditega. just. siis lisaks nüüd uus lohisti saab valmis kohe. ja see oli nüüd 6 likiga vist. 6 likiga, see on nüüd traktori laiune. ja põhimõtteliselt ongi siis, et kahe triibuga, kui lohist läheb, saad terve raja ära teha nagu nii-öelda ühe poole siis. 3 korda. 3 korda. lohist on 2,5 umbes tuleb. okei. ja ütleme 3 korda peaks käima, siis on nagu täielikult servast servani. ja lohisti on uus siis andureid testida. 3D mõõdistus tuleb uuesti. loodame, et tuleb juuni algul, kui me siin oleme. paneme uued need andurid maha, andurid tulevad magnetiga loodetavasti ja nüüd saavad andurid raja keskele ja peeglid raja äärde. just. et kuna me tahame selle kaabli peita siia vuuki, siis me kahjuks ei saa neid andurid servadesse panna enam. just, et sa ei saa üle raja ei taha tõmmata nagu. serva vuuki on nagu, meil on 2 korda 800 vuuki puhastada, see on päris rets. see on päris rets. jah, et võib-olla teeme tulevikus, aga see aasta üritame selle keskmise vuugiga piirduda. jah, just. ja tegelikult see sai väga hea nagu. see oli kokku, üks päev tegi 1 mees seda vuuki terve päeva ja eile oli 3 meest terve päeva põhimõtteliselt. no nüüd hetkel veel lõpetab grammi. et see on põhimõtteliselt 4 meest on ühe päeva teinud tööd. see on või 4 päeva, siis ühele mehele on seda vuugi puhastustööd. päris suur. päris korralik töö nagu. 30 töötundi võib-olla on vuuki puhastatud. aga asi on väärt seda, et see oleks paremaks nii sõitjate kui rajameeskonna jaoks asja stabiilsemaks, sest et noh, kaabli lõhkumine paneb päris hea stopi nagu tervele päevale ja see on väärt töö nagu mida ära teha, et see siia keskele see kaablid nagu peitu saaks. et jällegi väga vajalik. just. ja mõned väiksed uuendused on veel. käed löödud ei ole, sellest võib-olla teeme mingi video varsti, mis meil siin tuleb üritusega seoses ja kes meil tuleb üritusega seoses. täpselt. vot. kuule, aga nüüd sai päris pikalt räägitud, näidatud, mida me siin tegime ja ega midagi, kui näeme 7. juuni testipäeval, kus me siis... näeme enne äkki maamessil, sellepärast et maamessil just. Kiirendusspordiga oleme maamessil väljas. tulge vaadake autosid. Andres toob oma Mustangi sinna, just. mida Eestis väga palju ei näe. Kes ei ole seda näinud, ise käega katsunud, ainult videotes võib-olla näinud, siis seal on võimalus. Tulge rääkige juttu, küsige ürituste kohta ja mis plaanis on. Räägime uutest ürituste plaanidest, värkidest, esinejatest, kes kõik tulevad, kes võib-olla sõitma tulevad ja igast asjad kõik veel. Kõike kuuleb. Kõike kuuleb, jah. Ja otse allikast. Just. Näeme maamessil. Näeme maamessil.